Shonan, bon nochi, danki pa ta ku nos awe un bia mas den e programa Democracia Kla. Nos ta den Democracia Kla awe un bia mas pa asina presenta bo e siguiente espacio. Mi nomber ta Tito Laclay, contento cu bo ta cu nos un biaha mas. Nos ta den programa si mi no ta era numero 6 cu ta e Democracia Kla e biaha aki cu e invitado e persona Gerlin Cruz cu ta lider di Partido Futuro. Un placer di tin bo persona aki den. No ta di prome biaha. No ta di dos bia, pero sigur ta e prome bia como lider si mi no ta era di bo propio partido. Feliz anochi. Caba ya durante mi carera politico varios bes. Sigur den e biaha aki den un etapa nobo, un etapa nobo como pa mi den mi carera, pero mi ta kere un etapa nobo pa Aruba. Den momento aki como ya liderando berdad e partido Futuro, pero mas cu tur cos mi ta kere mi ta considera mi mes tambe como un miembro di un team manera nos ta presenta nos mes team Partido Futuro. Ok, ban mesora pa e prome pregunta. Den e Ok. E siguiente eleccion ba haña 1909 voto cu avp atrobe. Como lider di bo partido, propio partido Futuro, cuanto voto bo ta aspira realisticamente biaki pa haña como lider di bo propio partido? Durante mi carera politico, Tito, nunca mi a aspira ni un number riba un lista ni tampoco cantidad di voto. Locual semper mi a haci ta hiba e mensahe di educa comunidad y informa comunidad debidamente. Locual cu comunidad di Aruba ta duna mi como sosten, esey semper ta welcome. Mi tabata tin en berdad den inicio di mi carera un sosten di casi mil voto na un number basta halto tempo ey riba e lista menciona. Y despues di esaki mi a haya e oportunidad cu pueblo a duna mi di ta un representante den Parlamento di Aruba na aña binti binti un. Y awor akinan den un etapa nobo como Partido Futuro mi ta un biaha mas semper mi a bisa bo ta cuminsa semper for di cero. Pueblo tin cu duna bo cada bes cu bo ta comparti e pensamento y e palabra di locual cu bo ta para p'e, pueblo tin cu duna bo e respaldo cu nan ta sinti cu bo merece di ricibi for di nan. E biaha tambe como como partido bo candidato number dos a bisa cu boso ta bay pa cuater asiento. Un deseo cu ta zona hopi ambicioso. Kico ta duna boso e conviccion cu futuro ta representa cuater asiento di e grupo di electorado? Bon, ban pone asina, bo nos nos ta idealmente lo lo desea cu e pueblo aki uni y duna nos un sosten en berdad masal a base di ta un alternativa pa e pais. Mi no lo ta menciona cantidad di asiento pasobra na final di dia e pueblo lo dicidi dia seis di december, locual cu ya nos nos ta aspira si ta pa por haya e oportunidad pa un otro bos, un otro tipo di politica resona na pais Aruba y esey ta locual cu nos a bin ta haci tambe. Un campaña di contenido, un campaña diferente, un campaña di puntonan di accion y pensamento di kico nos ta considera importante pa pais Aruba. Na final di dia nos por nos por pensa, idealisa, pero na final di dia Aruba lo duna nos di conoce kico nan ta considera ta e sosten debido cu nos merece di haya. Ok. Futuro tambe ta pretende ta un zeg je dat, un partido cu dos lider. Ariba un barco no por tin dos capitan. Con bo por splica esaki na bo votadornan cu ta dos persona tin por tin e ultimo palabra den e partido? Sí, mi ta corda si cu mi no ta equiboca dia di e anuncio di señor Wever cu a oficialmente forma parti di Partido Futuro, e pregunta aki a wordo haci tambe y varios bes. Huridicamente partido tin un lider. Esey ta realidad. Locual cu si nos ta haci na diferente cu kisas otro partidonan, e hierarchia cu ta existi politicamente den partido politiconan, hopi bes ta un lider ta dicidi y esey ta liña cu fuli partido tin cu hiba. Politicamente, internamente den nos partido, manera cu mi a menciona na inicio, nos ta forma un team. Decisionnan politico den nos partido ta wordo tuma den consulta cu otro. Esei ta lokual ku mi ta kere ta diferente na e eksperiencia ku ami tabata tin den pasado i mi ta kere kisas algun ya konsiderashon ku tabata tin por ta tambe den eksperiencia politiko di señor Wever pero mi no por papia p'e pero parti di nos dialogonan ku nos tabata tin prome ku nos a logra na yega na uni ku otro den Partido Futuro tabata ta ku nos tabata kier a garantisa ku e liñanan politikamente di partido ta wòrdu disidí hunto. E mensahe, e ideanan pa locual cu nos ta presenta, e maneho. Nos tin cu laga los un rato di locual cu ta e custumbernan, entre otro di con partidonan politico ta wordo maneha cu un persona ta carga e liña. Es decir, cu si por si acaso ta asina cu un lider di partido ta hiba un liña cu e resto di candidatonan eigenlijk no ta sostene, hopi bes bo ta wak den partidonan grandi ta un lider ta dicidi Ku e ta preto òf blanko, si e ta disidí ku ta blou e ta tur hende tin ku wak e blou. I esei serka nos sigur no ta asina. Polítikamente nos ta tuma desishonnan konhunto. Hurídikamente e Partido Futuro klaro ta un lider por tin i esei pa ya a wòrdu disidí tambe por medio di e proseso hurídiko manera ku e statutonan ta preskribí. Oke. Pa alkansá un, sa ki edat? Pa alkansá un un mensahe i plan di partido mester kampañá. Pero kampaña ta kosta plaka. Kon boso ta generá fondo i kon boso ta yega na e fondo aki pa yega bos kampaña? Sí. Bon, nos a hasi diferente fundraising te ku awor akinan i praktikamente esei nos a hasi pa generá lo nesesario i alabes tambe aki aya ya bo ta bisa bo tin ku go di extra mile den e sentido ku tin kosnan ku nos ta hasi riba nos mesun forsa. Nos ta purba limitá si mas hopi posibel donashon mas tantu aktividatnan di fundraising ta lokual ku partido a organisá i debidamente manera lei ta preskribí nos a entregá djabièrnè último nos relatonan finansiero tambe. Ok. Mi ta ripará tambe ku hopi bia mi no ta wak bandera. Kon ta bai na kesei? Hopi bon. Nos ta di bishita den komunidat diariamente, den wikèntnan nos ta mas intensivo bezig, pero nos e resepshon ta hopi positivo i laga mi duna komunidat di Aruba gradisimentu pa esaki. Pa nos, manera mi a bisa un rato pasá, ta un etapa nobo ku Partido Futuro, pero e ta un etapa nobo obviamente pa politica na Aruba tambe y nos ta sinti e mensahe ta hopi biaha di comunidad tambe cu nos ta ya respondiendo na locual cu nan a haci peticion pa hopi aña, un representacion diferente y nos ta scucha tambe claro locual cu e pueblo ta comparti cu nos. Hopi di e prioridadnan of retonan cu nos ta wak of nos ta encontra nos mes cune no ta desconoci, ta cosnan cu nos a wak cu a bin Gradualmente ta ta empeorá bo por bisa, pero lokual ku nos ta pone hopi énfasis riba dje, rekonosiendo e nesesidatnan, kiko ta e opshonnan i kiko ta e solushonnan ku por tin realístikamente pa pueblo. I einan nos por papia di diferente tópiko, nos papia di poder di kompra, bibienda i asina nos por keda menshoná. I esei ta lokual ku nos ta kontinuamente pone énfasis. Un kampaña limpi, un kampaña di honestidat, un kampaña Uno ku nos kier inspirá i animá komunidat ku tin algu otro komo un opshon pa Aruba den e siguiente urna elekshon dia seis di desèmber. Si bo por a kambia algo den forma ku un partidonan ta hiba kampaña durante kiko esaki ta? E mensahe di honestidat ku hopi bes mi ta wak ku no ta ei i òf hopi Ya, promesanan di campaña, promesanan irrealistico. Mi ta kere esey ta den momento aki bo ta wak tambe no, medianan social tambe ta wordo usa pa hopi video, pa pa hopi videonan cu ta wordo geëdit, cu ta manda eigenlijk un mensahe cu hopi bes no ta representa e realidad. Y ohala cu politiconan por ta hopi mas honesto. Bo ta wak e politica di instigacion. discusion di puntamento di dede, di ken ta mas corupto cu otro, ken ta mas sospechoso cu otro, continuamente ta repiti y esey ta locual cu netamente Aruba no kier scucha mas. Aruba kier laga los di esey y nos a, manera nos a bisa, nos ta presenta cu tur honestidad kico si lo por y kico no lo por y pueblo ta keda na pueblo dia seis di december si e ta duna e sosten na e politica aki. Ok. Bo critica, bo ta critica gobierno actual, pero bo no ta miembro actual di gabinete cu bo ta critica. Gobierno ta representa e pueblo. Cada minister ta representa gobierno, sabiendo cu esey ta implica un desaprobacion di bo number dos cu ainda ta forma parti di gobierno ey. Con bo ta contesta esaki? E palabra representa eenheid van beleid ta un bon palabra usa Tito. Representa ta un cos y si daadwerkelijk esey tawata por wordo reconoci durante e ultimo añanan ta un otro pregunta. Den como miembro di parlamento ta ta obvio cu no tawata tin un eenheid van beleid den e gobierno cu anos como miembro di parlamento tawata controla. E sinergia y pensamento cu ami cu señor Wever ta comparti riba diferente of mayoria tópiko. Mi ta kere mes tabata un motibu pakiko na sierto momento nos a bisa no, den den e interes general di e pueblo aki nos tin ku unifiká nos mes pasobra ya atrobe no ta na ami pa kompartí lokual ku ta su eksperensia pero obiamente nos tabata tin pensamentunan ku tabata si hopi den liña ku otro i te ku awe i laga mi duna di konosé ku ya kisas Aruba no ta hopi kustumá ku esaki pero den su profeshonalidat ku e tin komo minister funshonando eigenlik awor aki praktikamente komo un vakminister pero ku un sosten di e partido ku e tabata forma parti di dje pasobra el a haya e sosten ei pa mantené su posishon. Mi ta kere si mi wak e último dianan i simannan di tur e proyektonan ku ainda el a logra anunsiá promé ku ya e finalisá su periodo awor akinan ku ta kulminá dia seis di desèmber, mi ta bisa na interes general i di pueblo el a el a deliver su trabou i si tin un persona ku ta duna na e momento aki i semper mi a bisa kontinuashon mester ta na e interes di Aruba. Den e caso aki el a haya oportunidad pa finalisa lo necesario y esey no ta na interes di Partido Futuro, no ta na interes di di Gerlin of di señor Wever, pero na interes di Aruba por lo general. Pero kico bo ta bisa un persona cu ta considera eticamente y moralmente incompatibel cu bo ta un miembro di un partido cu bo ta ta minister y ta representa un partido y na mes momento ta campaña pa otro. Ta explica mas o menos pero un hende bisa bo e no ta ethisch. What do you tell them? E ta keda na cada quien su discrecion pa opina kiko e ta considera. Por tabata bisa ke no ta etico na final di dia nos tin cu Corda cu Aruba tin un interes general pa garantisa, tin un stabilidad pa garantisa. No lubida cu e gabinete aki a perde ya caba dos minister. Awor aki nan imagina bo por perde un di tres. Lo bo a trece Aruba den un crisis cu bo no lo por a maneha pasobra obviamente bo no por bay maneha e pais aki unda cu bo ta bay tin tanto minister ta carga tanto cartera, ta uno. Y di dos, e hecho di tin vakministerschap. Tambe mi ta puntra mi mes, e ta étiko si un persona no bai den e kontienda elektoral pero e ta un vakminister? Esei ta étiko? E no a haña sosten, e no a haña voto, pero ta un vakminister sí. Anto yori tòg e tin e sosten pasobra hopi bes, laga mi pone esaki hopi kla, e vakministernan ku Aruba konosé tabata ministernan ku te awe mi ta kere ta respetá den komunidat pasobra nan a hasi nan nan a hasi nan trabou diligentemente. Den e momento aki si bo wak bon ku e sosten si i ku e tin di e ex partido ku el a sali for di dje ku e por a mantené e posishon e ta fungian e ta fungiendo praktikamente komo un vakminister. Okay. Un kos tambe ku mi a ripará ta ku komo miembro di parlamento bo semper ta mester mas kontra di e kaso aki Evelyn Wever Croes di mep. Ta parse ku kada chèns ku bo haña bo ta atak'é den su ròl di minister president. Awor, si bo mester forma un gobièrnu ku mep, kon bo lo hasi pa krea un brùg sin pèrdè kredibilidat di e ponensianan krítiko ku bo tabatin kontra di dje durante kampaña? Sí, bon, laga mi pone asina, no? E atakenan segun mi no ta ami a hasi nan, pero ta ami ta risibí nan. Esei ta e. Pero bo ta bisa, por ehèmpel, den parlamento tambe bo ta bisa, boso tin ku bai pa kaba, mi ta paraphrasing awor ki kosnan asina i bo ta bo ta mustra basta kontra dje, anto si bo tin ku bai traha kuné despues, kon bo ta bai. hasi esaki sin ku e ta krea un kos ku hende bisa Sa Tito, na final di dia pueblo lo bai disidí dia seis di desèmber kiko òf e resultado lo bai duna di konosé kiko ta e posibilidatnan pa un posibel formashon ku Partido Futuro. Osea ke ta ku e partido menshoná òf e ta ku un otro partido. Realidat ta ku na e momento aki Partido Futuro ta enfoká riba e resultado di dia seis di desèmber, eduká e komunidat, duna nan di konosé kiko Partido Futuro ta para p'e. Un kos ku mi ta bisa si, mi por mi mesun kos ku por punta dede ariba e echo di ku mi semper tabata asina krítiko ariba lokual ku ta e partido aktual, e partner mas grandi di koalishon di partido, e gobièrnu aktual. Mesun ku por bisa tambe mi krítikanan tabata tei tambe for di partido unda ku mi a sali, si no mi no a sali. Dus ta banda banda por konsiderá ku e no ta un situashon Como ta bisa cu keney. Realidad ta si cu na final di dia nos a bisa tambe from day one Partido Futuro a propone pa su mes pa traha pa pais Aruba. Prome cu tur cos e prome stap ta pueblo di Aruba mester bay dicidi ki posibilidad e ta duna Partido Futuro pa posibel formacion of no. Anto mi ta haya, ya, continuamente bo ta haya pregunta hopi prematuro, pero alabes tambe mi ta bisa cu nos a bisa tambe cu nos ta pa unifica e comunidad aki. Tur hende ta pone enfasis riba cu cua partido grandi boso ta bay traha. Ken sa, por ta nos ta bay forma un, imagina si nos haya e oportunidad nos ta forma un coalicion di tur e partidonan chikito. Dicon niun hende no ta puntra su mes esey, si esey lo ta factibel. Si esei si esei ta e mensahe ku pueblo manda, ta lokual ku nos tin ku hasi komo partido, no solamente Partido Futuro, tur partido polítiko mester rekordá ku nan ta den e kontienda aki den e interes general di e pueblo aki. Ok. Bo a bisa tambe un parti interesante ku ekonomia di Aruba ta bayendo bon, ounke bo ta pensa ku e resultado, konsekuensia di dje ta uno kontradiktorio. Futuro su enfoke lo ta riba e capital humano. Con esaki lo afecta nos crecemento y desaroyo economico diferente? Bon, afecta no, mi ta kere al contrario lo empodera, pasobra e calidad di nos economia y turismo awor aki nan ta locual cu nos tin cu garantisa. Nos a maximize nos desaroyo economico, nos a maximize nos desaroyo turistico, Partido Futuro no ta para pa mas crecemento, nos ta para pa e calidad y garantisa cu locual cu nos tin ta keda bon. Kon bo ta garantisá mantené e kalidat di bo servisio na e sektor aki ariba un nivel hopi halto? Kon nos ta hasi esei? Invertiendo den esnan ku ta gara ku ta karga e e pilar aki ku ta nos mesun hendenan. Pa hopi aña nos a ripará ku e énfasis tabata hopi riba e aspekto di invershon, infrastruktura, kresementu ekonómiko, un GDP, un begroting, e sifra, pero nos a lubidá ku e balansa entre invertí esnan ku den esnan ku mester karga e pilar aki no a sostené manera mester ta debidamente. Ehèmpel, nos ta un ekonomia ku ta basá ariba duna servisio. Nos ta hendenan kapas, e rubiano ku yen di talento, ku abilidatnan ku mester karga e pilar aki. Pa hopi aña nos ta wak ku no tin invershon debido den e lokual ku ta e Formacion di habilidadnan dje personanan aki, un beroepsonderwijs debido di horeca, manera cu mester deliver e personanan necesario pa carga y mantene e calidad di locual cu nos ta ofrece economicamente. Dus, na ningun momento e inversion den e capital humano por ta a costo di e desaroyo economico, nos tin cu mantene nos desaroyo manera cu e ta, no mas crecemento turistico, nos no por carga esaki mas. As we speak nos tin un crisis laboral di 1500 hende ku nos tin mester pa e desèmber binidero ku nos no sa unda nos ta saka nan. Dus tur loke ku nos tin ku hasi na e momento aki ta pa solushoná i garantisá kontinuidat di lokual ku nos tin, pero klaro manteniendo e e kuadra ku nos tin kaba awor akinan di desaroyo turístiko i finansiero. Mi ta papiando ku Gerlin Cruz ku ta lider di partido Futuro. Sa mas pregunta riba e programa mes, pero mi ta bezig kabando ku e e fase aki. Tin hende ku ainda tin difikultat pa separá bo pensamento òf vishon for di esun di avp, ku ta e kuna di unda bo a sali. Opositornan te asta ta yama bo partido avp 2.0. Ta normal ku un hende ta sali for di un partido i ta bai ku parti di sostenedornan. Pero den ki sentido Futuro no ta djis un verlengstuk di avp? Kon bo ta konvense un persona ku esei no ta e kaso? E campaña politico ta uno hopi intensivo di banda banda. Mesun cos cu kisas di un grupo kier bisa cu Futuro ta un verlengstuk di avp, di otro banda bo ta haya un grupo cu ta bisa pasobra señor Wever ta parti di Futuro nos ta un verlengstuk di mep. Y esey ta un campaña netamente cu partidonan grandi kier hiba pa kita e credibilidad di partido Futuro pasobra mayoria di locual cu nos ta scucha di nos Hendenan ku nos ta bishitá ku ta e partido grandinan ta bishitá nan anto man laga e mensahe aki atras. E realidat ta, i mi ta bolbe ripití, Partido Futuro na ningun momento tin ningun pakto ni ningun afsprak ni tampoko tabata djakuerdo ku e pensamentonan ku ta wòrdu hibá den e dos strominan polítiko ku Aruba konosé último dékada. Ta netamente pasobra esaki no ta representá lokual ku ta nesesidat i pensamentu di komunidat di Aruba a trese Partido Futuro komo un alternativa. Locual cu nos tin cu realisa nos mes na e bienestar general di pais Aruba semper ariba cierto topiconan y liñanan bo lo por tin cosnan cu ta den concordancia cu un otro partido. Si anos ta para por ehempel pa sostenibilidad por wel y ta cu tin otro partidonan tambe ta para pa desaroyo sostenibel. Locual cu mi kier laga atras como mensahe ta cu Aruba por garantisa su mes cu Partido Futuro a crea un team y a crea un contenido y un programa di partido no basa ariba pensamento di otro partido sino ariba locual cu nos ta wak na e momento aki ta representa e comunidad su necesidad y su anhelo. Por ta cu pasobra nan a wak hopi cara di partido avp a join bo partido, hendenan cu tawata fuera di bo persona riba e partido durante di bo lansamento ta tin hopi hende di e partido antes por ta esey ta pone nan pensa hey esaki ta manera un partido avp 2.0 bo ta comprende e pensamento ey bo ta bo por bo por pensa den direccion ey. No mi no ta kere pasobra si nan bin den un weekend di campaña nan ta topa hopi hende cu ta Di otro partidonan tambe ku ta tin afiliashon ku partido kisas mep, ku afiliashon ku eks partido Akshon 21, ku eks partido Raiz, bo tin di avp. Realidat ta ku Futuro ta representando personanan ku kisas ya no ta sinti nan mas representá dor di otro partidonan. Kisas públikamente tabata tin personanan ku lo por a forma parti òf lo tabata tin kualkier ròl den pasado ku un otro partido, pero partido Futuro Na e momento aki e organisacion completo ta representando Aruba por lo general. Partido mep ta bisa di lo no traha cu avp. PPA a declara di no traha mas cu partido cu bosonan lo no traha cune definitivamente. Manera cu nos a bisa varios bes, resultado lo duna di conoce kico ta e posibilidadnan pa un posibel formacion. Locual pa nos ta di gran balor ta un negociacion si yega asina leu, si pueblo duna e posibilidad ey, un negociacion di formacion di gobierno basa ariba puntonan di salida cu no ta negociabel pa Partido Futuro. Y esey ta locual cu ta lidera e posibilidad pa un formacion. No, nos no a exclui ni un partido chikito ni un partido grandi, Partido Futuro ta warda e resultado di e seis di december pa e ora nos cuminsa Na wak si tin e posibilidat pa un posibel formashon i lo definí eventualmente si lo mester sinta i ku ken lo sinta na mesa i kon lo sinta na mesa. Dus no ta sera porta ku por sinta ku sea mep i avp òf avp. I niun partido chikito tampoko. Ok. E ultimo enkuesta di Notisia Kla ta mustra ku entre e preokupashonnan prinsipal ku tin na Aruba ta e kosto di bida, kalidat di bida pa e adulto mayor i ku mester evitá korupshon den e aparato gubernamental. Kon boso kier atendé ku e promé preokupashon, bahamento di kosto di bida? Sí. No, esei ta, Tito, un prioridat ku nos tur ta rekonosé na e momento aki. Mi ta wak ya tur partido ta papia di esaki tambe. Nos pensamentu ta ku esaki ta netamente parti di lokual nos a menshoná rato pasá di invershon den infrastruktura humano. Den e promé shen dianan, si ta yega asina leu ku nos ta haña oportunidat pa ta parti di un gobièrnu, Nos lo kier hasi ahustenan fiskal ku por duna tòg e pueblo un alivio. Nos a presentá komo punto, entre otro, buska òf ya no buska, en todo kaso hasi posibel a base di lokual ku ta ehersisionan den e ya den lokual ku ta e begroting di Aruba i negosiashon ku Hulanda pa lokual ku ta e aspekto finansiero, hasi posibel pa nos por kita un schakel di e BBO ariba gasolin, baha loonbelasting, hisa e belastingvrije voet tambe. Pa lokual ku ta un mas un grupo mas grandi por kai bou di esaki. Esnan ku ta gana bou di 30 mil pa aña no tin ku deklará inkomstenbelasting, nan ta yama e belastingvrije voet i e grupo ei ta un un grupo basta grandi ku no ta paga belasting. Nos kier ekspandé e grupo ei wak si nos por hasi el orinan dor di hisa e threshold, hisa el un tiki mas halto, hasi e grupo ei un tiki mas grandi. Kiko lo boso hasi pa atendé e parti di kalidat di bida pa adulto mayor? Sí. Bon, mi ta kere aspekto finansiero ta uno i alabes tambe adultonan mayor no solamente tin e nesesidat finansiero pero tambe di kuido. Aruba tin mester di strukturá i invertí na e momento aki den e parti di kuido médiko i alabes tambe nos ta wak e aktividatnan i partisipashon di adulto mayor adulto mayor den nos sosiedat mester keda no. Bo no tin un desaroyo positivo di un sosiedat si bo no tin partisipashon komunitario. Lokual ku nos ta wak i esaki ta touch mi hopi Tito, nos ta bishita diariamente kasnan, tin hopi adulto mayornan so, tin hopi adulto mayor ku no ta no tin e no tin ayudo pa pa por ta mobil pa por bai hasi diligencia, nan no ta kore outo mas, tin hopi adulto mayor ku ta den prinsipalmente ta e reto finansiero, nos a papia den e aspekto aki pa lokual ku ta un oumento di reparatietoeslag pa ku e grupo aki. I nos kier yega, esaki ta a largo plaso, den introdusí un sentro di aktividat na San Nicolas, pasobra tin un grupo grandi, mayoria, gran parti di e populashon di adulto mayor ta biba na San Nicolas. Nos kier introdusí strukturalmente un sentro di aktividat, nos kier empoderá i invertí den e sentronan di kuido. I mas ku tur kos, nos tin ku papia abierto ariba fleksibilisá tambe eventualmente e parti laboral di den e komunidat aki pasobra tin hopi yu ku tin mayornan di edat ku nan tin ku bai atendé kuné. Mas grandi nan bira, mas kostoso e gastunan ta pa por tin pa bo por garantisá un bida digno pa bo mayornan. I nos tin ku traha ariba krea e oportunidat nesesarionan aki a largo plaso. Den nos programa tambe nos ta pone hopi énfasis ariba invershon den bibienda pa senioren, dus pa adultonan mayor. Awendia bo ta topa hopi persona ya kaba sesenta plus òf mas di mas edat ku kier por ehèmpel bende nan kas pasobra nan no por mantenele. E gasto ta hopi pisá, bo ta wak hopi kasnan dekaí, pero Aruba no tin un plan integral di maneho pa lokual ku ta uitgeving di tereno i bibienda. I esei ta algu ku nos ke pone hopi énfasis riba dje, atrobe rekordando komunidat ku e plannan aki ta mas a largo plaso, nos tin ku inisiá e proseso i inkulká e pensamentu ku nos tin ku yega asina leu, pero nos tin ku krea e espasio p'e tambe. Awe mi ta den korte pa di kuater dia di e kaso di E pregunta ku mi tin pa bo, kiko boso lo hasi, ta un di preokupashonnan ku tin pa evitá korupshon den aparato gubernamental i tambe semi-gubernamental, pasobra hendenan ta kansá, afadá i awe atrobe basta kos a sali afó. Ku nos no ke tende nunka mas. No. E, ban pone asina, tin tin hopi motibonan i inefisiensia den e aparato gubernamental a krea oportunidat pa e tipo di ya situashonnan aki. Invershon mester bin tuma lugá den e efisiensia di e aparato gubernamental, pero tambe e kontrol. Mi ta kere un good governance code of conduct ta hopi importante na e momento aki. Pa nos finalmente introduci y tambe haci uso di dje, pero principalmente locual cu nos mester coregi nos mes di dje ta no crea e espacio pa e cosnan aki sosode. Simpel ehempel, un uitgeving di un tereno, permisologia, e proceso ta asina ineficiente cu e ta bay asina leu ora cu bo wak situacionnan y e casonan aki ta crea oportunidad pa Kosnan sosodé pa fasilitá prosesonan i duna personanan voorrang Pero kiko kiko konkreto boso ke hasi? Invertí den lokual ku ta e digitalisashon i outomatisashon di prosesonan. Un ehèmpel, nos kier restrukturá e departamento di infrastruktura kompletamente, bin ku un proseso kompletamente nobo, dus dikon e departamento aki mester wòrdu instituí di nobo, duna kada trahadó nan lugá i nan trankilidat bèk pa nan por funshoná debido sin miedo i kontinuamente pensando di kiko ku nan hasi nan por wòrdu persiguí despues, pero mas ku tur kos transparensia. Esei ta un di e balornan di mas importante pa Partido Futuro. Ki mishi na binti 24 un siudadano ta hasi un petishon, e ta laga su petishon atras i no tin ningun sistema di kontrol. ku e por sa unda su petishon a keda, den ki fase su petishon ta, kiko ta e situashon aktual, kuantu tereno tin available, kiko ta bezig ta wòrdu pasá den ful e proseso i awe, awendia nos ta papia di petishonnan di dies, binti aña bieu ku niun hende no sa unda nan ta pará na e momento aki. Netamente bo ta wak den den si mi no ta ekiboká si mi a lesa notisia awe mes tabata tin un ehèmpel unda ta faboresé personanan ora ku nan ta haya nan mes den e konsternashon aki. Mester tin transparensia, mester outomatisá prosesonan, mester ta hopi mas diligente. Gobièrnu t'ei pa sirbi e pueblo aki i na sierto momento nos tin ku kaba ku e situashon unda ku nos tin un aparato ku ta asina inefisiente. Mi ta skucha hopi esei, pero mes momento tambe mi sa ku den e kaso aki fiskal a bisa ku Mashineachi ku e minister e tempu ei a duna un konferensia di prensa, el a bisa meskos ku ta transparente, tur kos ta in place i tòg el a sosodé. Dus e pregunta ku hende bisa, Gerlinde ta papia bonita, e ta bisa ku no ta bai hasié, fiskal a bisa atrobe awe, e minister a bisa promé ku el a kuminsá ku tur esei ta bai tei i tòg bo ta tin korupshon. Bon, mi no ta konosí ku e kaso kompleto, mi mi no sa lokual ku mi por a wak ta lokual ku públiko Aruba por a wak awe den e medionan di komunikashon. Lokual ku ami por kompartí si una bes mas e transparensia ku a papia di dje e tempu ei. Mi no sa kiko e ta te awe, ami no ta wak un No ta bisa un departamento. kos, por ta bo no mester wak, pero e ta bisa un kos i ta hasi otro. Bon, bon, na e momento aki, as we speak, mi no a wak niun proseso diligente di transparencia wordo Ok, introduci ok. den un proseso, por ehempel, di otorgamento di tereno. Te cu Gotcha. awe, como miembro di Parlamento, ocho luna pasa, e ultimo presentacion cu nos a ricibi di Departamento di Infrastructura tabata ta cu tin 13.000 peticion pendiente, maximo 500 tereno cu nan ta considera available. Anto e pregunta tabata ta, kiko ta e status di tur e petishonnan aki, ki aña nan a wòrdu hasí, si nan a wòrdu atendí kuné? Anto mi ta mi no sa ki transparensia otro polítikonan òf personanan ku tabata den e funshon a yega di papia di dje, pero diligentemente e siudadano sigur no ta sinti esaki. Mi mes komo siudadano, bon, den un posishon ora kinan komo polítiko, pero si mi step back i para komo un rubiano ku ta en buska di, por ehèmpel, un permiso òf un tereno, Ki transparencia e tin den momento aki? E por subi online, e por log in, e por wak kiko su peticion, unda e peticionnan ta, kiko ta e proceso, e por controla. Esaki ta locual cu nos ta bisa netamente awor akinan mas cu tur cos, no solamente pa eficiencia y transparencia pa e comunidad, pero tambe pa garantisa cierto momento cu bo ta bay tin ya, rebahonan di gastonan di di operacion di e gobierno. Con boso tin pensa di financia tur esakinan pasobra tur cos ta Sí. Na e momento aki nos kier pone mas cu tur cos hopi enfasis ariba locual cu ta samenwerking cu fondonan Europeo. Si kisas Tito ta conoci, ta tin un proceso caba cu varios proceso cu a wordo encamina bao di fondonan Europeo. Ku tin un ku a wòrdu aprobá e último añanan. Mi mes tabata eigenlijk a forma parti di e departamento enkargá ku fondonan di eksterior, pero mi ta kere tambe ariba nivel di Reino nos tin hopi oportunidat pa yega den invershonnan proyektmatig. Si bo wak ariba Landspakket mes último aña tabata tin basta tòg proyektonan ku a wòrdu kubrí dor di fondonan hulandes, pero nos tin ku hasi un ehersisio inmenso den nos presupuesto. Esei ta lokual ku una bes ku bo tin un Rijkswet, una bes ku bo tin un supervishon debido, una una bes ku bo tin normanan mará ariba nivel di Reino ku bo tin ku bai kumpli kuné, bo sa tambe ku bo ta bai tin presupuestonan deligente, presupuestonan ku ta bai duna i ku ta kumpli i ku ta duna espasio finansiero pa invertí bèk den nos den nos aparato gubernamental i den e pueblo di Aruba. Bon momento pa nos bai na nos parti comercial. DHL ta presenta bo kico nan tin pa ofrece. Ta wak ora di kico. Delivering Formula One to the world. That's the speed of yellow. DHL Express. Excellence simply delivered. E mi ta bai cubo den loke ta nos espacio di Democracia Cla. Mi nomber ta Tito Laclay. Señora Cruz pregunta, Boso a analisa realmente ki tur aspecto? Tin ku ta kousa e keho di grandinan ku e suma di nan penshun no ta yega pa nan gastunan diario? Bon, e poder di kompra. Normalmente si nos wak e análisisnan ku ta wòrdu hasí dor di CBS, e peso finansieronan di mas grandi ku un famia tin òf un siudadano tin mensualmente tin djaber ku utilidat, prinsipalmente gasolin i tambe e gastunan di bibienda, si bo tin un hür, bo tin un hipoteka. Hopi ya ora ku bo yega na edat di penshun esaki e parti di hür òf hipoteka hopi biaha no ta no ta van toepassing mas, pero e gastunan di utilidat, kompra di kuminda i gasolin ta lokual ku mas ta pisa. Dus netamente e puntonan ku nos a menshoná un rato pasá ariba lokual ku ta poder di kompra ta aplikabel tambe pa e adulto mayor. E penshonado tin ku karga no solamente lokual ku ta e utilidat, e kuminda, e gasolin si e ta kore outo, Pero tambe nos ta papia di hasta di belasting tambe, cual tambe merece pa haya un reforma, specialmente pa e grupo aki. Un di e temanan cu bo menciona awor y mi a puntra bo como ta bay paga pele, cu ta cuai den e pregunta di ki bo ta bay haci den e prome shen dianan, y un di nan ta di bo programa di 36 pagina, basta grandi, kita accijns di gasolin, kitando asina un schakel di BBO, aumenta reparatietoeslag y cobra menos impuesto. Bo kita impuesto e ta bo ta perde placa. Atrobe ban analisa riba e parti aki con bo ta financia e parti aki tambe mescos ki otro of bo tin otro pot pa esaki? No, Tito, laga nos hopi honesto y esey ta locual cu mi ta kere pueblo ke scucha, no ta cos cu Aruba tin yen pot tur caminda, pero esey nos ta wak tanto campaña politico di promesa ta wordo haci, pero nos tur sa cu e pot ta un tin y ta limita. Locual cu nos a duna como ehempel tambe recien, no, si bo ta baha gasolin mes cu por ehempel djes cen riba accijns, esey caba ta nifica djesun miyon florin pa e begroting di Aruba, pa pueblo realisa su mes cu ora un gobierno ta bisa of ta papia di empodera e persona pa locual cu ta costo di bida of poder di compra, e ta costa comunidad, e ta costa begroting di Aruba basta placa, pero ta placa di e pueblo aki cu nan merece haya bek y pa wordo inverti den nan. Atrobe bayendo na e pregunta, nos a presenta un programa berdad conciso, pero ku puntonan di akshon. Pasobra bo por presentá un programa di hopi teksto, mil página mes, papia bunita, pero kiko bo ta bai hasi? Netamente esei ta lokual ku nos no kier a hasi. Kiko ta e situashon unda nos ta bai i kiko ta e puntonan di akshon? I a base di e puntonan di akshon ku ta wòrdu menshoná, nos primordialmente ke pone énfasis un biaha mas, e ta tweeledig. Uno, ehersisio di lokual ku bo tin na momento aki pa ku e surplus, bo tin akuerdo ku Hulanda hasí kaba kon bo ta bai destiná e surplus aki i nan bo tin ku bai habri e diálogo. Di dos, e akuerdo ku Hulanda pa lokual ku ta e covid lening i tambe e espasio ku nan a krea pa Ki parti bo ke refinansiá. hasi e habri e kombersashon ei? Kiko E nobo tin? kombersashon t'ei. Un akuerdo a wòrdu firmá kaba ku lo mester finalisá pa un raft dia un di mei benidero. Gobierno tin kuater aña ku el a firma e akuerdo aki, tabata tin dos aña ku no mester a paga bek, despues di dos aña aki eigenlijk bo mester tabata zo ver ku bo lo a finalisá kaba lokual ku mester a finalisá pa ku un raft. Esei no a sosodé. Dos aña mas a pasa, eventualmente ta kuater aña despues ku Aruba ta asta pagando un boeterente. Lokual ku nos kier hasi ta kontinuá ku lokual ku tin na e momento aki, pero añadí tambe otro aspektonan, purba inkluí otro aspektonan. Por ehèmpel, awor akinan nos tin, uno, e opshon pa pa kontinuá ku un herfinansiering di e covid-lening, unda ku esei lo duna, lo baha na un porsentahe di rente di na 3.2%. Hulanda a habri e oportunidat pa refinansiá algun debe tambe ku nos tin riba e merkado internashonal. Nos lo ke purba proponé tambe pa refinansiá e shen miyon ku tin pa lokual ku ta PPP-projecten pa baha e interes di esaki tambe. Si esei logra, lòs un ratu di e PPP-projecten ku nos hasi e promé dosnan kaba, pa 2025 bo tin un besparing di 39.5 miyon. Pregunta ta e horinan kon nos por yega na Hulanda i negoshá ariba lokual ku e 39.35 miyon aki pa 2025 na kiko e mester wòrdu destiná. Pasobra Hulanda por bisa bo bon pa bespaar 39 miyon, pero mi kier e pa schuldreductie. Esei kier a bisa dus ki Hulanda bo sta bai ku e idea ei, pero si Hulanda bisa Cumpli prome cu loke boso ta bezig cune, despues nos ta papia. What do you do then? No, netamente ta esei ta loke cu bo kier crea espacio, si diligentemente bo por demostra. Ku bo ta kumpli, ku bo ta bai tin e normanan kumpli ku nan ya kaba pa lokual ku ta e raft, bo ta bai entregá tur lokual ku ta nesesario finansieramente, bo overzicht finansiero, bo jaarrekeningennan, mi ta kere bo tin bo programa i bo plannan uitgewerkt, bo ta demostrá ku si bo no kumpli nan mag di bolbe pone un tipo di ehèmpel un boeterente riba bo pasobra ta abo ta faya. Den hasi e petishon na nan i mustra nan nesesidat ku bo tin pa invershon den ku bo komunidat aki òf awe, mi ta kere ku Hulanda lo ta mas ku abierto pa pa komprondé esaki tambe. Esei ta netamente nos trabou, Tito. Awor aki nan, esnan ku ta bai liderá e pais aki mester bai tuma stapnan grandi i negosiashonnan serio ku Hulanda i demostrá Hulanda tambe kiko nos ta identifiká komo nesesidatnan primordial na Aruba. Un simpel ehèmpel, miembro señora Van der Wal a laga CFT último, el a entregá su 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 último diskurso tekstalmente i no bo ta wak ku por ehèmpel e ta e ta e ta asta menshoná e echo di ku gobièrnu eigenlijk òf Hulanda a proponé pa un rekorte di sinku miyon pa aña ariba AZV pero a resultá despues un sinku miyon pa luna. Anto ora ku nos a kuestioná gobièrnu kon por ta posibel ku aboso a hasi esaki, te awe tin un lista di rekorte ku nan a entregá na Hulanda ku tin un kopia ku nos no a risibí na Parlamento di Aruba ku ami mes ta un ku a hasi vários biaha pregunta riba dje i nan ta Caminda nan cu mi ta bisa nos mester purba habri e dialogo bek cu Hulanda van esaki ta locual cu boso propone, esaki ta locual cu a wordo haci, flexibilisa esaki pasobra nos tin mester nos na e momento aki di duna nos pueblo bek un asistencia, por ehempel adultonan mayor no ta aceptabel cu nan ta pagando pa nan remedinan. Mi kier wak pa bo wak den e camera aki y bo invita y splica pakico mi tin cu vota pa Gelin Cruz. Pakiko mi tin ku vota pa Partido Futuro dia seis di december? Laga mi kuminsá na duna un danki na komunidat di Aruba pa e resepshon kaluroso ku boso bin ta duna Partido Futuro. Realidat ta ku pa nos tur esaki ta un oportunidat pa usa nos poder pa un etapa nobo den politika na Aruba. Nos a bin ta no solamente informá pero tambe kompartí a base di honestidat kiko realidat di Aruba ta na e momento aki i kiko nos lo kier i ta preparando p'e pa hasi pa boso. Ku e pensamentu ku hopi di nos ya kaba, no ta sinti nos mes mas representá pa lokual ku a bin òf lokual ku a wòrdu hasí dor e dirigentenan dje pais aki último aña, nos kier ofresé un alternativa unda ku desishonnan grandi lo mester wòrdu tumá a largo i a korto plaso na bienestar no di solamente esnan di awor pero tambe pa futuro generashonnan. Ku e ánimo i positivismo i e gana pa duna Aruba e mihor di nos mes, Nos a ofresé boso na e momento aki un plan i un organisashon unda ku tin personanan kapasitá i ku eksperiensia i ohalá dia seis di desèmber boso por depositá boso konfiansa den nos organisashon, den Partido Futuro i duna nos e oportunidat pa un aire fresko den politika na Aruba. Mi kier agradesí bo i deseá bo tur klase di éksito pa e kampaña, pa e dianan ku ta sigui un siman i algo ku ta sigui. Tur kos bon i éksito ku boso kontinuashon di kampaña. Masha masha danki pa e oportunidat, Tito. Ok. Bueno, esei tabata tur. Pasa un felis anochi. Danki pa tur informashon ku nos a duna bo. Felis anochi.